curug bojong, ada di kampung Bojong, namanya kampung Bojong, desa Sukahurip, kabupaten, masih di kabupaten Pangandaran. Hari ini kita mau berenang di air terjun yang luar biasa. Nah, untuk itu terus ikutin kita. Udah mulai terlihat, tinggal beberapa langkah lagi. Ayo. Sekarang lihat pemandangannya, view alam sangat bagus, airnya jernih. Kita pengen mandi. Yuk ikutin kita terus. Kita tepat sekali berada di bawah air terjunnya, luar biasa, mantap sekali. Lihat airnya jernih.
berenangnya buat besok belum ada tujuan sih, tapi kalau kalian punya tempat yang bagus tolong komentar aja, nanti kita susulin. Yang penting kalian ada di situ. Oke, seperti ini view-nya. Dan buat kalian yang masih kepo, tolong ikutin kita terus. Jangan lupa subscribe channel kita. Kalau kalian punya destinasi bagus pengen kita jelajahi, komen aja. Jangan lupa kasih like ya. Oke, goodbye. Pulang.